إن الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rohingya Tairangsa UCR or báiyain, zedún koum asó, Rohingya koum, onoráre hétab, onorá za kessú on asé, ógiyé goi, bálai burai beggún Allar torfóttu de, kiyólla de, tuáñrar amolor duara. Allaye hoói diyé de amol híyanor uore zodi, torikar uore zodi no solódde óile, tuáñrar uore azab aibó de hín, tuáñra híyanor uore biccác no goró de tolla, tuáñra añárar uore azab ókkol aiccí dibo. Toi inore añárattu bordac gorá foribó. Muúntu zaiyóre onorá koum ibáre koum banaibálla kucíc goró. Koum goru moicór dóilla giyé goi, inore koum banaibálla kucíc goró. Sirif uhúda saádde asé. Uhúda loi uhúda zodi dedde óile din húda bodoli felibo de héndilla asé. Kiyólla goru moicór giyé de háram edde hálal no sine. Ziyán háibolla, dhoóñr manúic bonibálla, toi nizor iman fúda besi feledde héndilla bicí asé. Onorá dekór duniyair mazé. Tóile yían duniyai salar hone, banaiyé hone, híyan añára hoi fari né? Híyan zodi hoi faittam buli óro, añárattu edún fitna iye noóito, etún añárar uore azab noóito, añára dinor uore soli óro, nizor din loi óro, din Islamor torika loi soli mori faittam. Duniyaite faittam cánti, háliya moronor fore cánti faittam. Toi iín edún azab aiyónor, añárar uore iín azab aiyónor ki? Ekkán torika óilde, añára dinore báñgi félai diyé tolla. Añárattu fitin Mog Bormar de asé ki nam hoó, boda dóra foribó, thengor fos dóra foribó. Hítarare Allaye hoiyé de hítara murda. Hítara uggúa masór kimot zendilla asé, héndilla masór kimot uda nái hítarattún. Aijja añára hodún endilla kimoti óiyor baade yó añárattu tarár kiyólla fos dóitto za forer. Kiyólla za forer? Añárattu iman nái de tolla. Hétolla báiyain, onorá iman ola bono. Mumin muttaki bono. Zedin mumin muttaki boniba, onoráre tará aiyóre hédmot goríbo goi. Zedún moklukat banaiyé, insánor hédmotolla banaiyé de. Insánor hédmotolla banaiyé de. Te iín to din nái de koum. Hítara de háiwanor dóil. Hítara de háiwanor dóil. Onorá añára zodi dinor uore soltam, tará tuáñrar hédmot goittó. Tuáñrar dinore tuáñra zeto báñgi felaiyó, besa kina gorí felaiyó, tuáñrar uore endilla azab ókkol aiccí dibo. Etolla yíanore bordac gorá foribó. Tóile nizor koumore, hás gorí Rohingya koumore dinor uore amol goríbolla torika ókkol bano. Ziíne dinor hélaf kam gorér, híinore sáza dibolla torika ókkol bano. Añárattu, añára zedin añára fíthi zaiyum boi, zomine de asé de onoráre dhaháibo. Zomin pak, añára nafak ói de etolla zomine lati mari nelai di di. Etolla zedún ulamaye hazarat ókkol asó, besa kinar waz no goríbar, fotawa no cíkaiba. Hé? Fotawa no cíkaiba. Ín félai dógoi. Fotawa yíanore, fotawa yían saití ulama ókkolor hañsé za fore. Tuáñra yá belac fotawa cíkai dór. Ítara fotawa keéngorí buzíbo? Tattú iman nái. Te haram halal kessú no sine. Tuáñra sirif zedún ulama ókkol, ulamaye hazarat ókkol, ziín onorar waz nosiyot gorór, háram edde hálalor torbiya ókkol do, yíanore cíkai do. Híyan zedin cíkka ói zaibói goi, húd bohúd manúic thík ói zaibói goi. Háram adde hálal no zaniyóre, bútore biyaram rakí, óttu tuñí zeto dabai diba dógoi, ki óibo héçe? Tuñí háram háiyóre tuñí nuwás tuли nuwás ónne? Hárami foisa loiyóre tuñí zakat, sódka háirat goillé ónne? Hárami foisa loiyóre kurbani goillé ónne? Hárami goillé, ei beggún héçe bútore. Tuñí zettómma híyanor uore thík ói zaiba goi, tuáñr ebadot de hár ciz beggún Allaye kobul goríbo. Etolla besakina, gohás, waz, duha, bazi, iín ulama ókkole iín félai do. Bicí goijjó, añára bordac goijjí, onorár waz, walla, billa, tilla, tuáñrár waz no fúni añára. Kiyá tuáñra gumra waz, tuáñra de gumra giyó goi. Nize háram hoór, koumoré keéngorí hín mana goríba, mana gorí no farór hétolla ari. Hétolla onoráttu oinno torika loi, oinno de asé ki nam hoó, mosala mosali cíkana foribó. Tuáñra zedin zominor malik óiba, hédin beggún esteconor mazé, rediyor mazé onorá boyan gorí faribá iín. Ehón añáráttu zominor malik ówa foredde. Ze torika loiyóre añára laimmí zominor malikolla óibolla, añárar nationality hári loi félaiye, koumiyot hári loi félaiye, añárar dehól gorí félaiye, añárar decóttu nela diye, genocide goijje, añáráttu zomin híyanor malik ówa foredde age. Zominor mazé théng diyóre beggún gorí faribá. Fanir mazé onorá ehón zomin nái, hók nái, right nái, sur banai félaiye, gulam banai félaiye, eçé ki mosala cíkadde? Sirif háram halalor. Aijja lóti háram halal baade, háram halalor mosala koumoré zanon baade oinno waz zodi goródde óile muk sáse maro lati, gorur fuain dóre. Iín gumra goijjé de beggún aleme su ókkole. Etolla onorá honó decót tái no faribá. Yián cólic diyóre hoiddé añí onoráre. Tuáñráre bout bosór koume de asé, 30 bosór, 40 bosór de asé, muhábbot gorí raikkí. Ar muúntu no rakíbo. Zodi Islami decót dóile, tuáñrar decót tuáñrattu za foribó, tuáñrar zomin tuáñrattu dókol gorá foribó. Tuáñrattu zominor malik ówa foribó. Tuáñra ar zonore dibo niki? Doiyus ókkol, doiyuse hotá hoódde. Iín félai dibo goi torika. Rifuzir mazé, rifuzir mazé ziín aiccó, héçe hodún bodmaci goródde asó no? Mogor dalal, Bormar dalal, bout dhílla asó. Onorá thík ói zagói. Dhoóñr manúic bonibolla kucíc no goríba. Dhoóñr manúic ittar no. Zedin zominor malik óiba, hédin fura koume, fura koume onoráre zeré taid goré, te de asé dhoóñr manúic bonibá de, fura koumor zimmadar bonibá de. Añára nafak fafak inoré de asé zimmadari no banai. Koumor zimmadari no banai. Etolla tuáñra age fak óibolla kucíc goró. Dinor mosala ókkol háramor, sirif háramor mosala án cíko koumoré. Ar kessú no goijjó. Hon foicá háram, hon hamán háram, e cis yían. Yían zodi no goródde óile tuáñr ebadot óite zedún ham gorór, beggún háram, beggún Allaye kobul no goríbo. Etolla onorá híyanor uore mehénnot goró. Incáalla, ankorib thaimor mazé nizor zominor mazé zai fariyum. Añárattún honókiyór, honókiyór modot no laibo, Allar modot. Yá zomin yían banaiyé de Allaye, duniya yían banaiyé de Allaye, zomin banaiyé de Allaye, zomin salat diye Allaye, hókumot gorát diye Allaye, beggún Allar. Tuáñre hodún de asé duniyair mazé fuain der, doulot der, uán der, yían der, tuáñttu zeddúr laibo, tuñí dinor hédmot goríbolla, Allaré siníbolla, héddur tuáñre dedde. Zedin tuáñr entekal ói zaibogói, hín hótom ói giyói, hín haró Allaró, hín tuáñr kessú nái. Allaye hétolla Kuran Córif mazé hoódde, "إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة." Te hétolla hoóidde báiyain, Kuranor ayat foittí dhor lage. Kiyá añára háfes no, ekkán golot óile kiyá? Hétolla hoóidde, onorá meérbani gorí, onorá meérbani gorí nizor zominor malik óibolla, koum háram halal siníbolla, din Islam mazé aibólla, e torbiyan do, e talimman do, e abar dawattan do, uintuinno. Ehón onorá hoódde RSO, RSO, RSO foila accíl Ruáingar bútore. ARSO boinné de kiyólla? Koum decóttu neelai di félaibolla. Bormá loiyóre Ruáingar dalal zendilla asé, tabbi ókkol zendilla asé, miliyóre híyan goijjíl de. Imandar ókkol zin neelibó, híinoré hótom gorí decóttu neelai félon. Añára ARSOr mazé beggún ARSOr mazé lagíl goi de. Fuain. Fonná foredde híinottí, alemottí, zalemottí, masthorottí, beggún. Baade fisóttun tará dénco ói baade decór bútore zendilla ARSO goijjíl híin hótom gorí félaiye. Decóttu neelai di félaiye. Zin maron asé mari félaiye. Hétolla bái ain. Iín torika ARSO, ARSO buli hoi nam dóddiya. E namman, namman lagor din. ARSO i marer, ARSO i engorer, ARSO i ongorer, héng hoódde bana sirin namman lodde tará. Zin bar mulukor dalal ókkol asé bana namman. Ó ARSO uggúa asé dó niki? Héng hobolla duniyai. ARSO nai de héçe tuáñra ARSOr nam kiyá dór? Hétolla tuáñrare marer, dórer, haçer. Bangladecóttu edda hottú de, era dahait kudun aniyóre tuáñrare ARSO buli hoiyóre, tuáñrare banaile buliyóre ARSO ówa foribó niki? ARSO tákile decór bútore no zaibo de, decór bútore nai. Tuáñra hon hísabe Bangladecór mazé ARSO, ARSO goródde? Iín hodún befaccá, danda. Hétolla ARSO nai. Dahait. Dahaitoré tuáñra ARSO nam diyóre, tuáñra koumoré zulum goródde. Koumoré dhor diyóre, koumoré dhahaiti goródde. Zin koum ARSO nam diyóre, bar mulukor mazé dalal, Bormar tabbe dalal, zin niki lidar nam asé híinoré, tará tuáñra rasta banai dódde. Magibar rasta banai dódde. Hétolla eçé honó party nai ni. Sirif uggúa Arakan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Ataullah jomat. Muminor jomat asé de, eçé munafek ókkol, beiman ókkolor jomat nai. Onora ze honó kiyé zulum gorédde óile, ezone zodi dúha dedde óile, híin fici félo, hótom gorí félo. Tuáñra zedin sáf óiba, imandar mumin muttaki boniba, tuáñrattu mujahid neelibó de. Zedin muhájer boniba, edin tuáñrattu mujahid neelibó de. Ehón sur bodmar dhahait kiyólla neeler? Tuáñra muhájer no, ehón. Dandar uore agiyó goi, beggúne magar uore agiyó goi, dúha diyar uore agiyó goi. Hétolla. Hotá beci lamba ói zargói. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.